Untuk acara selanjutnya adalah penyampaian tausiah yang akan disampaikan oleh Al Ustadz Arif Tuanku Bandaro Sati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Samo-samo kito hormati Bapak Bupati Solok atau yang mawakili. Selanjutnya yang samo-samo kito hormati Bapak Camat Payuang Sekaki, alhamdulillah hadir bersamo kito kini. Selanjutnya kita hormati Bapak Wali Nagari Siru, Seposi. Bapak Wali Nagari Sirukam, alhamdulillah, muda, energik, ganteng, ganteng lo pado Pak Seko. Tadi dikecek Pak Kapolsek ganteng, jadi dikecek lo je, kan lah berbayar. Selanjutnya, yang tidak asing lagi, yang tadi adalah Bapak Kapolsek kita baru, kecek Pak Wali tadi, baru 1 bulan baru ya, alhamdulillah. Dan selanjutnya Angku Niak Mamak, Imam Khatib, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampek kito batanyo, ka pulang tampek kito babuko. Wabil khusus kapado panitia tabligh akbar malam kini, tadi ambo caliak mudo-mudo se katigo-tigo, mano? Ado Bus Jaladi muda, Pak Ben muda, Acik tadi sia? Mak Acik Yudi mudo, urang ko kiro samo sekolah dulu, Pak Wali. Pak Wali ciek lai. Pak Wali samo angkatan lo jo Pak Bus tadi. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, walaupun yang baru di luar, di jalan, di nampak demo sampai ka tu kantua nagari tu. Jorong. Kantua Wali Korong, ayo Bapak Wali Jorong. Alhamdulillah, Bapak Ibu, dengan izin Allah, malam ini kami tadi setelah zuhur berangkat dari Kota Pariaman sampai di Kota Solok, itu hari dah menunjukkan 4.30. Dan 5.30 kami dijemput oleh panitia hadir ka Surau Tampek dalam rangka tabligh akbar, syukuran, dan meresmikan keberadaan Surau Tampek nan baru. Ambo tanyo apak-apak ibu, lai sanang ati wak surau baru, Bu? Lai sanang ati? Takbir! Allahu Akbar! Nyo baiko Bapak Ibu, kalau kito sonang hati surau awak baru, kasinyo ado, samo-samo awak maramian surau. Ambo caliak suraunyo lah rancak, dalamnyo rancak, luanyo rancak, lapangnyo Bapak Ibu, alah ndak ado tumbuah rumpuik lai. Oleh karena itu, terima kasih kepada panitia pembangun surau tadi, tingga kito urang jorong, apo namo jorong tadi kito? Sirukam lah. Koto Tingga, Koto Tingga. Namo tu ini tu mah. Koto Tingga tu mah bukan koto nan dak ado urangnyo lai. Tingga tu artinyo adalah koto yang sangat, kota yang bersejarah. Di walaupun tingga namonyo, tapi kito tetap rame di siko. Baik, Bapak Ibu, pertama sekali mari kita semua bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, lagi Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita berselawat kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani di saluruh Menghabiskan sipaik-sipaik binatang yang ado di manusia. Maaf, dunsanak, ini agak keras. Sagalo kito yang hadir, baiak apak-apak, baiak amak-amak, uni-uni, kakak-kakak, ambo, etek-etek, bapak-bapak, uda-uda, dari situ sadonyo, seluruhnyo tamasuak diri ambo, Pak Bupati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Wali Nagari, kita semua sama, Bapak Ibu. Kito samo jo, Pak. Kito samo umat Muhammad. Kito samo hamba Allah. Bahkan, dan tidak asing lagi, kito pasti akan inna lillahi wa inna ilaihi. Kalau mau caliak-caliak urang Sirukam Payuang Sakaki ko, Bu, ndak ado nan ka lamo gi umua dek ko. Ha. Jan dek awak-awak jo, Mak. Ini lah sadang elok dulu. Ketua dulu. Dia jadi sampai mati, tak? Oh, sampai mati, mati, ya. Nah, jadi Bapak, mengambil kita dari tema, mentauladani apa hikmah kurban. Yang paling intinya, Bapak, ketahuilah, kullu nafsin za'iqatul. Seluruh yang bernyawa pasti mati. Tapi Bapak Ibu, mati ndak paralu kito cemehan doh. Mati ndak paralu kito cemas. Mati tu hanyo pindah. Kini kito di Payuang Sakaki, kini kito di Sirukam, kini kito di Koto Tingga. Bisuak mungkin kito dalam kubua, ndak apa-apa. Mati tu biaso jo, Pak. Caliaklah, Pak, ibu urang nan lah mati tu, anok-anok se kini nyo lai. Kan ado urang nan mati di kampuang tu, kan? Ado nyo protes. Ado nyo pai kurai baliak. Ha, tando mati tu lah suah. Ini, Bo, nan ma nan susah-susah di ateh dunia ko, ha, mati lai. Ha, tu cara. Maaf, itu salah Bapak ni. Nah, jadi, kalau kita tahu Ibrahim alaihissalam mengorbankan anaknya, Ibrahim tu, Bapak Ibu, orang dermawan. Ibrahim tu sakali, Bapak Ibu, bakurban 1000 ikua kambiang. Kambiang 1000 ikua. Ini soal cerita matematika, Bapak Ibu. Kambiang 1000. Setelah itu, bantiang atau jawi. Siko jawi apo bantiang namonyo, Bapak Ibu? Jawi. Jawi pulo namo siko. Samo jo di Pariaman. Nah, kambiang 1000, jawi 700, dan unto 300. Sia tako, bara kakinyo sadonyo tu. Nah, dak tahu ibu dah, nah, tu ibu dak nyimak ni dah. Sakali lai, maulang dek ya. Waktu tu Ibrahim bakorban kambiang 1000 ikua. 2000 kali ampek, 8000. Tunggu dulu. Nyo kan ditanyo ndak kaki ni, bro. Tadi yo kaki. Ambo dah bangun, Pak, Pak Bupati. Macam mana? Nah, ulang baliak. Ini soal cerita. Kalau ndak konsentrasi, bro, ndak tajawab. Bukan buat dia, dia apa ini? Ambo hadiah ko pitih, ado ambo pitih lai. Ah, ko pai, sado ambo agiah pai ko. Iya. Ado sajuta ko pai ko. Pambali minyak oto ambo tadi ko pai ko. Tapi karano ambo dijapuik dek Pak Ben tadi, ndak jadi ambo bali minyak oto tu, ambo ado pitih dia. Sia dapek jawaban pai ko, ambo agiah pitih ka sajuta ni kawan. Ah, perhatikan baik-baik. Ah, ini dah ibu awak tadi. Dia biasa, dia ado bali minyak oto ko ni. Ai, sabar, sabar. Lagi ado, tenanglah ni. Lah, itu dia. Kambiang 1000. Kan, lah cameh lah kok dapek jauah ni dari angka. Nah, ambo yakin lah dapek tu. Ambo yakin lah dapek jawab tu. juta, kamu pun juta, Pak. Memang mau ambil 7 juta dari kini, untuk bali oto. Tidak dijapuik, nak di bali oto, Pak. Adalah buat ini, bungkus kos apa? Wah, kambiang 1000, jawi 700, dan unto 300. Berapakah semua giginya? Ah, tadi dapat. Oke, astagfirullah. Astagfirullah. Oke. Waktu mandabiah kambiang 1000 ikua tu, Pak Ibu. Mandabiah jawi 700, mandabiah unto 300. Ah, kato masarakaik Sirukam tu, kan, "Ya Ibrahim, wahai Nabiullah, kenapa sih engkau bakorban sebanyak ko? 2000 ikua ternak engkau korbankan dengan satu kali kurban." Apo jawab Ibrahim? "Hai urang Sirukam, wahai urang Koto Tinggi, manga kambiang 1000 ko, manga jawi 700, manga unto 300 ko? Andai kata," ini catat dulu, "andai kato ambo diagiah dek Tuhan anak." Waktu tu, Bapak Ibu, Ibrahim alun baranak lai, Pak. Waktu itu Nabi Ibrahim alun baranak. Andai kato ambo diagiah Tuhan anak, manga kambiang ko, manga jawi, manga unto, andai ambo baranak, diagiah dek Tuhan anak, ambo sanggup mengorbankan karano la ilaha. Semuanya, la ilaha. Lamo kemudian, Bapak Ibu, urang Minang mangecekan, kalau muluik tajalua, Bapak, ameh tantangannyo. Itu Minangkabau tu. Kalau muncuang ko lah takatokan, muluik ko lah talapehan, siap-siap akan anda bayar. Nah, lamo kemudian, Bapak Ibu, Ibrahim disuruh oleh Allah hijrah. "Ya Ibrahim, hijrah engkau, pindah dari Solok ke Padang." Suruh pindah Ibrahim. Waktu itu Ibrahim punya istri Sarah, Bapak Ibu. Sarah lah batahun-tahun nikah dengan Ibrahim, tak punyo anak. Waktu pindah, Ibrahim ditangkok dek seorang rajo yang zalim perempuan. Liek ado perempuan yang cantik, ndak tantu bini urang, ndak tantu adiak urang, ndak tantu anak dari urang, siapapun kalau cantik, ditangkok dek rajo. Dek Ibrahim, karano ka lalu di istano rajo, dibueklah suatu peti. Tahu urang siko peti? Apo peti tu, Ibu? Lamari. Ayo, samo lagi, ya, kurang. Dimasukkan Ibrahim ka satu peti, Ismail. Dimasukkan Siti Sarah ka dalam satu tampek, tu peti, didagang dek Ibrahim. Pas tibo di istana rajo, ditangkok, Bapak Ibu. Diambillah istri Ibrahim ini. Ibrahim bagaimana? Ibrahim dikabek. Kabekan di atas, ditonggak bendera di laman, Bapak Ibu. Nan istrinyo langsung dibawa ka dalam istana raja. Baru sajo rajo ka manyentuh Sarah, tangan rajo langsung lamah, Bapak Ibu. Kato rajo, "Kamu siapa? Man anti? Kamu siapa, wahai perempuan? Apakah engkau seorang ahli sihir?" "Ndak, ambo ndak ahli sihir." "Terus kamu siapa?" "Ambo ko istri Khalilur Rahman. Ambo ko istri Nabiullah." "Terus, mana Ibrahim itu?" "Itu Ibrahim di luar." Japuik Ibrahim. Diambiak Ibrahim, Bapak Ibu, pas tibo Ibrahim di siko. "Ibrahim, tolong doa ambo ka Tuhan supayo ambo sembuh." Didoakan, "Ya Allah, sembuhkan ini raja." Pas Ibrahim badoa, rajo sembuh, kato rajo, kabek Ibrahim baliak. Ini hebatnyo, cilakonyo rajo tu, Bapak Ibu. Kalau siko dapek urang model tu diracun langsung, ya, Bapak Ibu. Ini ndak, kabek Ibrahim baliak, dikabek Ibrahim baliak. Lah dikabek Ibrahim, laki urang baliak lah. Maka memperkosa istri Nabi Ibrahim, Sarah. Akhirnyo Allah lumpuhkan kakinyo, Bapak Ibu. Lah lumpuah kakinyo, a kato baliau, "Ambiak Ibrahim, japuik Ibrahim baliak." Japuik didoaan, sembuh baliak, Bapak Ibu. Lah sembuh, ikan Ibrahim, kabek Ibrahim baliak. Cukuik tigo kali, Bapak Ibu, tidak ada ampun lagi, Bapak Ibu. Kaki lamah, tangan lamah, mato buto, sado alah lamah, Bapak Ibu. Lah layu layua surang. Sado alah hanya disampai lah, sado alah layua surang lah. Iyo, kalau disampai layua surang tu buruak lo bunyi, Bu. Layua itu, layua, layua lo. Ado anu-anu itu layua. Kita kata jadi lah, yo. Ndak rancak lo bunyi, Pak, Ibu. Nah, jemput Ibrahim lagi. Kato Nabi Ibrahim, "Baa Rajo?" "Ndak bisa doh, Ibrahim. Caliaklah ko, mato lah buto, tangan lamah, kaki layua-layua, surang lah, ndak bisa mangarik lai." "Terus bagaimana?" "Doakan kepada Tuhanmu, Ibrahim, aku sembuh. Kalau sembuh, aku masuk Islam." Didoakan Nabi Ibrahim, sembuh. Akhirnyo, apo kato Rajo? "Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah." Lah sembuh, Bapak Ibu, cepat cerita, dikasihlah hadiah seorang wanita yang bernamo Siti Hajar. Sia namo, Ibu? Kanak-kanak tu buah awak, kaji awak itu kini mentauladan ibadah kurban. Ini asal musul kurban, Bapak Ibu. Setelah lama kemudian, Bapak Ibu, akhirnya Siti Hajar ini gadang, anak gadis ini besar, dicarikan suaminya. Kato Ibrahim, "Wahai Sarah, perempuan kito Hajar ko lah gadang. Kalau kecek urang Sirukam, kecek urang payuang sakaki, iko ibaraik kacang, lah patuik dicarikan junjuangannyo." Tahu ibu-ibu kacang? Kacang panjang tu, Bu, eh. Kalau nyo lah mulai gadang, diagiah junjuangan, Bu. Kalau nyo ndak mau, Bu. Nyo tujuah dengan lari dia, ibu kecek. Itulah ibu urang mangaji, ibu itu je, Bu, lihat di belakangnya, kan. Nyo tadi kain saruang duo tu kecek. Nah, jadi bagaimana? Ini perempuan surga, Bapak Ibu. Kalau bisa ibu-ibu mentauladani Siti Sarah ini, Bu, surga ibu-ibu. Kato Siti Sarah, "Wahai Ibrahim, wahai suamiku, secantik ini Hajir, sarancak ko Hajir, sakamek ko Siti Hajir, ambo tidak tega kalau laki-laki lain yang menyuntingnya." Terus bagaimana? Sia yang kita carian suaminya, wahai Sarah? Kalau hati ambo mangatokan, daripado laki lain, daripado urang lain mampasuntiang perempuan secantik ini, alangkah indahnya, alangkah sanangnyo ati ambo, kalau suami ambo nikah jo anak gadih sarancak ko. Talok di ibu maniru tu, Bu. Nah, kalau mulai sering, ndak, ndak. Ambo tanyo ibu-ibu, ibu-ibu, kalau bahagia suami ibu lai sanang ati ibu? Ha, mantap. Sakali lai, Bu. Kalau bahagia suami ibu lai sanang ati? Kalau babini gadih nyo lai sanang ati? Nah, itulah main ndak sakali. Baru tadi lai indak suai. Lah, iyo katu, Pak. Abih wakatu, Bu? Talok mangaji dek awak laki jam 9.30, ah. Laki jam 10, ah, talok. Laki jam 11, talok. Laki jam 12, talok. Di ambo indak, Bu. Ambo talok jam 10, Bu, sabab Pariaman kamari sahari 3 jam. 3 jam itu. Tambah lo kateh ko sajam, 3 jam satangah tu, Bapak Ibu. Tapi biarlah, ambo akan sampaikan sampai bagaimana kita mentaladani Ibrahim alaihissalam ini. Nah, ini perempuan surga, Bapak Ibu. Siti Sarah lebih memilih wanita cantik ini nikah dengan suamiku daripada urang laki-laki dak katantuan tu. Saya yang nikah dengan Siti Sarah, alangkah indahnyo kalau suami ambo yang menikmati perempuan ini. Lun lahia di Minangkabau perempuan model itu, Lili. Apolagi di Sirukam ko. Awak kalau suami awak babini ciek lai, Tungku, bialah awak perai. Bialah awak marando tagang. Apo-apo se. Alangkah indahnyo suami awak berbahagia, awak ikut lo berbahagia. Sakali-sakali wak usul, tantu lo nyo ka manulak, ibu, yo. Uda, siko urang ba-uda, lah, budak, di kampuang ambo urang ba-ajo ka suaminyo, Pak. Jo. Ako ado lo ajo ko ni? Ado. Ado ajo siko. Ma ado ajo. Siko uda, abang, lah, ni lah. Uda, apo kaba? Diak, kok baitu baa nyo, Da, baa? Si Dewi tu, Da, istri amaknyo surang baru, Da. Suaminyo maningga, Da. Kok nikah Uda jo inyo baa? Minta lo dek lah siko dek tu. Ka mati se lah, ninggalnyo lo, Lah bapuluah-puluah tahun ndak ado punyo anak. Nyo karajo mancaliak HP jo taruih, Bang. Mangaji wak nyo HP jo dicaliak. Bilo ka baranak, urang kini tu model. HP jo dicaliak. Padahal caliak HP tu dalam waktu kan. Nah, aku Siti Sarah tadi, Pak. Lah, tak HP tu ditekan. Ya, awak maleh lah awak caliak. Awak lah payah jauah-jauah dari Palembang. Ini di bawah situ HP, HP. Nah, lah, kalau tak ada HP, kalau ibu hebat ada caliak HP, apa-apa ada caliak HP sudah lah. Kaji dan lain. Nah, akhirnya Bapak Ibu, Siti Hajar yang hamil. Siti Sarah bagaimana? Siti Sarah tidak. Lah hamil Siti Hajar, Sarah ko mulai saketek bini. Urang hamil ko siang-siang tu, Bapak Ibu, kan, kalau siang-siang tu urang hamil tu kan ado latiah-latiah nyo. Nyo tidua ngalai-ngalai, dapek dek Siti Sarah diambiak alu. Tahu ibu-ibu alu? Panumbuak tu, Pak, panumbuak padi, alu namonyo. Ha, diambiaknyo alu tu, Bapak Ibu, diantaknyo ka kapalo Siti Hajar. Siang tu sadang lalok tu. Tak. Tibo di talingo Hajar. Balubang talingo sabalah. Lubang. Jibril capek-capek, "Wahai Ibrahim, ada apa? Istrimu, tu ado balubang talingo diantak dek kakak e." Terus bagaimana? Bali subang. Bali subang Kota Solok, capek. Bali subang tu. Mau jo bajo, jo bajo, jo bajo. Bali lah, ya, biaso, ya. Jo, talingo balubang jo diantak dek ciek lai tadi, ya. Nama dia kelak, nama bahasa tu, di lubang ciek lai. Kiro dia subang. Tambah cantik Siti Hajar tu, baik. Sarah bingik lo, cek, "Apa tambah rancak kau, eh, balubang talingo kau?" Iyo, jo, jo, Ibrahim. Udah, ah, kaba, awak antak lo awak, jo. Antak, antak lo. Tak subang, sampai kini ibu-ibu tu kan rancak basubang tu, ya. Kini awak ado bajilbab tu ndak nampak subang awak dari Bapak Ibu. Nah, akhirnya cepat cerita, Bapak Ibu, lahirlah anak bernama, diagiah namonyo Ismail. Lahir Ismail tu, Bapak Ibu, lahir Ismail. Ditinggal aja di Ibrahim di Makkah, ya, Pak. Bagi apak-apak ibu nan lah pai umroh, tu kan setelah kito keliling Ka'bah, kito naiak ka Bukik Safa. Safa, Marwah, Safa, Marwah, Safa, Marwah, Safa, Marwah, tujuah kali. Ibrahim ditinggalkan Siti Hajar di Ka'bah tu, baru nyo pai leh. Tibo baranak yo tu di sinanyo yo, di kawan-kawannyo bininyo ndak. Lah lahia Siti Hajar manganduang gadang, ditinggalnyo ka Ka'bah lah. Oi, Jo, Jo, tingga je wak siko, baa caro iko, Jo? Ndak baa-baa doh, Jir. Ado Tuhan bersama engkau. Hebat bana. Awak mah talok tu, Bu. Awak manganduang dicampak ni laki awak langsuang. Yo bakaduan ka pangadilan aja tu. Laki ndak batangguang jawab, antak waba, tembak patui. Jo media-media sosial panuah tu dia tu. Oh, sagalo macam, sampai ka MBG, sampai MBG. Awak manganduang dapek MBG. Laki lagi MBG tibo. Yo, ibu kini padiah media sosial, dapek apo jo masalah, eh. Dapek MBG tu tambah busuak lah masuak lo ka media. Ado lo ciek lai kongko, MBG tu anak muka. Oh, dapek lo dalam e, oh, apo namo, Pak? Oh, buah itu lah busuak lo, lah basiar lo, Pak, deh, Bu. Kan lah basiar. Nan cacat lo basiar lo. Dapek lah buah ciek, apo umbar ka tangah-tangah. Apo-apo model, Pak. Muncul itu, sabanyak lo, sabanyak salapan presiden awak. Dalam presiden awak, lapan tujuah. Mangguak-angguak baa tu. Mangguak-angguak, apo dah angguak-angguak ni? Tak ka Solok lai. Santai lai. Santai lai. Sudah lagi Solok lai, tenang lah. 12 awak kan tingga tujuah lai, sakali cabuik salasai. Ciek, duo, tigo, ampek, limo. Anam lah bilang tu ni. Ibu punya mana? Tadi tujuah, ni anam ya. Ciek, duo, tigo. Aduh, cilok-cilok aja 12 awak. Ah, oke, Bapak Ibu yang berhormat. Ayo, Bapak Ibu yang menghormati kaum muslimin, bapak-bapak, para pemuka-pemuka masyarakat yang kami muliakan. Nah, Nabi Ibrahim alaihissalam, lahia anaknyo Ismail, nyo tinggalkan Siti Hajar dan Ismail dengan Allah. Jo sia ambo batinggaan kau, wahai junjuangan Ibrahim? Jo Tuhan engkau aku tinggalkan. Ini adalah meniru tu, Bapak Ibu. Sudah nyo bini, tu nyo pai kalua 40 ari, 40 malam. Tu bini yang sia agiah makan. Tuhan e kan ado lo tu. Ah, ko ndak usah, Pak. Jan ditiru lo tu. Ado lo kini urang e, Pak, Mbok. Ah, mari ni, bini nyo Tuhan e ado lo tu. Sainggo kami 40 ari, 40 malam. Pas inyo babaliak, Bapak Ibu, manganduang bini e, agak jahat. ndak ado rumah bini den bisa manganduang, eh, gitu, eh. Ah, kan sakik sajo lah. Ah, jadi ditiru tu mangana, Bapak Ibu. Nyo ado lo turun tu di zaman Rasulullah, Bapak Ibu, tapi zaman kini jawab ditiru lo model tu. Awak wajib manafkahi istri awak zahir dan batin. Awak pai tingga yo, dikira Tuhan makan. Jangan, Bapak Ibu. Memang di dunia ini semuanya, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Seluruh yang melangkah di dunia ini, siapapun makhluknya, manusia, binatang, semuanya, apo juo, tetap dijamin rezekinya oleh la ilaha. Sekali lagi, la ilaha. Setelah itu, Bapak Ibu, lari Safa, turun ka bawah. Safa Marwah. Pas tujuah kali, nampaklah buruang gagak ka mancotok Ismail. Dikaja anak, Bapak Ibu. Kiroe Ismail kakinyo, murid, Bapak Ibu, tumiknyo, Bu, kalualah air, mata air surga. Ah, kato Siti Sarah, "Zamzam, zamzam." Zamzam tu bahaso awaknyo, bakumpualah, bakumpualah. Zamzam tu bakumpua. Berkumpullah, berkumpullah. Sampai kini, Bu, aia Zamzam tidak pernah kering samanjak tahun dak taetong, Bapak Ibu. Sekian ratus ribu tahun, insya Allah, sampai kini, sampai kiamat, ambo raso nan aia Zamzam dak akan kariang-kariang. Itu sejarah Ibrahim, lahia Nabi Ismail dari samping Ka'bah itu, dan bekas tumiknyo itulah yang memancar aia Zamzam. Sampai kini, aia Zamzam itu dinyatakan aia paling sehat sedunia dan bisa jadi ubek lah. Ibu di Makkah, Bapak Ibu, litak-litak. Pulang ke mana? Oh, buang aia. Awak jadi aia, tampuan dibuang aia. Ah, ya, cukup, pulang ke jamek pun sudah, ceramah di jamek. Oke. Baik, Ibu, pulang, Ibu. Alun juo 10 hari tu. Nah, sepele Bapak Ibu, kita selesaian. Nah, akhirnya Bapak-bapak, Ibu, kaum muslimin yang ambo hormati, Ismail lah baumua 6 atau 7 tahun. Ah, kecek Tuhan, "Hai Ibrahim, wahai Ibrahim, dabiah anak engkau." Atau ayat yang dibaco dek Kari Ahmad tadi. Dalam mimpi, wahai Ibrahim, sambih anak engkau. Ibrahim, Bapak Ibu, taduduak. Hari itu banamo hari Tauriah. Tauriah artinyo ragu-ragu. Apa ini? Masa sih anak ambo si mato wayang, surang ko anak ambo baru, kok barabiah? Ragu Ibrahim, banamo hari itu hari Tauriah. Malam mimpi lagi, Ibrahim, sambih anak engkau, Ibrahim. Malam nan kaduo, Pak, malam nan kasambilan, mimpi lagi. Itu juo lai, dabiah anak engkau. Hari nan kaduo, malam nan kasambilan, banamo hari Arafah. Malam mimpi lagi, inilah hari kurban, Bapak Ibu. Hari Aidul Adha. Tigo kali mimpi isinyo, dabiah anak engkau. Sambih anak engkau, wahai Ibrahim. Kato Ibrahim, "Wahai Ismail, ya bunayya, wahai anak sayangku, wahai anakku tercinta, ada apa, wahai Buya? Hari ini Buya akan menyembelih engkau." Kalau awak lah, Pak Ibu, kecek ayah awak pagi, "Eh, yo, awak den dabiah kini." Mungkin awak jawab, "Ayah, sabanyak ko urang nan ka dabiah, ha? Manga ambo nan dabiah, ko dabiah dek agaknyo, ha?" Ha, dia punya. "Baa kok ambo nan dabiah dek?" Kalau awak, kalau Nabi Ibrahim ndak. Ismail katonyo, "Kenapo, Buya?" "Ini perintah Allah, Nak." Wong mandanga, "Oh, perintah Allah ini, wahai ayahku tercinta." "Iya, kalau perintah Allah, ayo, Buya, sekarang dikalai diri, Pak." Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndak talok lagi Ismail, Pak. Kato Ismail, "Batua, Yah, maja pisau ayah, masa ndak talok lagi ambo tu, doh?" Kebetulan ado batu di sampiang. Baru dikecek Ismail model itu, langsung dipancuang batu. Balah duo batu tu. Pado kau Ismail, batu dia balah duo. Tu baa kok ndak lagi ambo ndak talok dek Buya? Mungkin kato Ismail, "Buya dek ibo ka ambo bah. Cubo Buya tutuik mato Buya. Tutuik mato Buya, sambelihlah ambo lai. Tadi dek Buya manampak ambo se, tu ibo Buya, lamah tangan Buya. Kini ya, lampok mato, dabiah ambo lai." Bismillah, ya Allahu Akbar, pisau di awang-awang. Kato Tuhan, "Wahai Jibril, engkau ambil kurban Habil kemarin ke surga dan ganti Ganti dengan leher Ismail. Ismail tibo di balakang, kambiang tibo di depan. Dipotong dek Ibrahim, Bapak, manyambuih darah, Bapak. Ndak dapek ka dibaco tu, Pak, mato talampok, kecek Ibrahim, kok anak e bana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kato Nabi Ibrahim. Dijawab dek Ismail, "La ilaha illallah, Allahu Akbar," kato Ismail. Dijawab dek saluruah malaikat di langik, Bapak Ibu. Apo kato malaikat? "Allahu Akbar, walillahil hamd." Tadi buka mato kiro nan tadabiah kambiang tu. Ingek bapak-bapak ibu, andai kata waktu itu memang Ismail nan tadabiah, mungkin kito disunaik lo mandabiah anak awak surang tu. Ibu-ibu ambo, amak-amak, apak-apak, lai ado awak baranak? Tu saparo salabiah yang lalalo. Lai awak baranak di sana? Lai amuah awak mandabiah? Ha, kalau indak ganti jo kambiang gak sikua. Patang ko alun lai taun kua, taun depan. Kalau seandainya waktu itu Ismail memang tadabiah, Ibrahim memang anaknyo yang tersayang dirinyo, mungkin kito disunaik lo mandabiah anak awak surang. Awak anak awak kan ndak surang, buah anak awak tu limo, dabiah ciek dek anyo. Tapi tidak. Tuhan tidak mau, Bapak Ibu. Maka diganti dengan kambiang, dengan binatang ternak. Maka hasilnya sampai sekarang, Bapak Ibu, tiap tahun umat muslim berkurban. Tiap tahun kita melaksanakan penyembelihan. Dan hikmah terhebat ialah sudah kita berkorban, hilangkan sifat lobo awak, Bapak Ibu. Nan paling lobo di ateh dunia ko binatang, Bapak Ibu. Dan manusia, bilo inyo ndak mambuang sifat binatang tu, Pak, maaf, ambo minta maaf, Pak, itu agak keras kakinyo, Pak. Sabananyo awak manusia ko, Pak, kalau ndak dibuang sifat itu, Pak, labiah binatang lo awak pado binatang lai, Pak. Tu yo kareh ka gitu, Pak. Jan siaran langsung tu mamanah ambo, ah. Ko mati awak di Jokowi ko. Iyo, bisa kito caliak, Pak. Cubo caliak, Bapak Ibu. Jawi, jawi surang. Jawi kalau makan padi, Pak, kalau lamak jawi, Pak. Kalau dimakannyo padi ko, Pak, ado dibaonyo tu anaknyo pulang. Ha, tu jawi, Pak. Itu nyo dimakan kanyang-kanyang abih tu, Pak. Ndak ado nyo baonyo anaknyo, bininyo, gitu. Kalau awak, kalau manusia, Ateh tu, Pak, awak dapek mancilok tu, Pak, yo. Baiak mancilok nan jaleh, ataupun mancilok kelas kakap model kini ado tu urang korupsi-korupsi tu, kan. Dia paham, bos, 1 juta, 2 juta, 1 juta, 1 triliun, 1 miliar. Kalau manusia datang sakali, Pak, labiah lobo daripado lobo, labiah lobo daripado binatang. Hati-hati tu sabananyo, deh. Ambo mangecekan di awal tadi, bahwa di dunia ini kito tidak akan lama lagi. Kali ko bantuak urang koto tingga, kali ko romanyo kito urang kayo sakati, urang Kabupaten Solok, maaf. Maaf, maaf, Pak. Ndak ado ge awak ka lamo di dunia ko doh. Ha, bantuak awak, ha. Yolah, mamak tu, ha. Lah bara umua mamak, Mak? Ndak tahu dah, sia ditunjuak tu. Ko amak namo siang-siang sarawa lah. Lah bara umua mamak kini, Mak? 20 ah. Alah, 60 ah, tingga 3 taun lai tu nyo, Mak. Iyo, maaf, Pak Wali. 3 taun lai yo, Mak. Bara 3 taun lai, umua Nabi awak bara tu? 63, mamak tu umua bara? 60 bara lai tingga limo tu? Ah, 3 taun lai mati. Yo, kalau ikuik Nabi, tak tahu. Kami umua sampai 100, oke. Kalau 100, kiro pakai 60, bara tingga lai, Bapak Ibu? Lah baliak, umuanyo 100, perkiraan umua awak 100. Lah pakai 60, bara tingga lai? Tingga 40, kito hitung, kito manajemen dengan baik. Tahun, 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 tahun. 39 tahun dari 40, bara tingga lai dunsanak? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Nak manyimak urang ko baa. Baa, Bang. Ayo, bulan ko kamanakan Nabi tahu deh, Bang. Tingga sabulan, minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Hari, hari, cubo-cubo urang mati, awak mati lo, Bapak Ibu. Ini kan banyak tu, mamak-mamak, uda-uda tu. Lu manga-manga tu lah mati se. Mangaji ndak ado, sumbayang ndak amuah, basadakah sampilik kariang. Ah, mati lo, eh. Kan ndak patuik mati. Awak lah, di sumbayang awak lah, sumbayang tadi lah, basadakah lah, bapuaso lah, bakurban, ndak mati lah. Anak paja tu sumbayang ndak ado, mangaji ndak aja, basadakah sampilik kariang, bapuaso ndak namuah. Ah, mati, eh. Apo mati namo tu, sanak? Ayo mati anjiang, uli tu kan tiang, eh. Hebat lo ni, pada mau mati anjiang, tapi awak dicaliak, eh. Astagfirullahalazim. Hati-hati, bapak-bapak, uda-uda nan jauah di lua sadonyo, kito tetap akan berpulang ke rahmatullah. Jadi kini kaji kito, kito alihkan, Bapak. Masalah tauladan Ibrahim berkorban, membuangkan sifat-sifat kebinatangan dalam hidup manusia. Selesai, Bapak Ibu. Kini kaji, Bu, iduik ka mati, dunia ka baakhir. Ambo yakin, siapapun anda di dunia ini, bara jo ka tinggi pangkek awak, bara jo ka kayo awak, bara jo ka gagah jo tampan awak, berapapun kecantikan anda, wahai wanita, kita pasti innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahayonyo, Pak, kalau tibo malaikat mauik tu, ndak bisa minta lambek. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo tibo waktu mati, tibo waktu mati tu, Pak, sadatiak ndak bisa minta capek, sadatiak ndak bisa minta lambek. Jawabannya apa? Kenali Tuhan. من عرف نفسه فقد عرف ربه. Bahayonyo dunsanak ambo kini kadang-kadang kan, awak lah payah sumbayang ketua, tapi Tuhan ko bana indak tantu. Manga namo, eh? Kadang lah ijau kaniang ko di sujuik. Dek awak ang mako itam ko nak kaniang, dek sujuik ko buya. Tu ado sujuik lo dek angko masa jak tamat SD, ambo tamat SD tahun 92, Pak. Ambo lahia tahun 78, tahun 85 masuak SD. 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92 tamat SD, langsuang masuak pesantren. Sumbayang pe kini yo, Pak, lai lah tempo katiko main bola, yo tu. Ambo pecandu bola, Pak. Maradona tu ambo nonton kalajo, Pak. Zaman kami dulu. Tingga ambo main bola asar. Karano ambo main bola, tingga sumbayang. Sakali ndak cukup. Lu pernah ambo tingga sumbayang kalimo-limo, Pak, sajak tahun 92 masuak pesantren, paliang-paliang tingga asar, kalau ndak subuah. Lari jago ni, subuah tu yo mamana, Pak, penting. Kalau subuah awak mudo, bah, laki bujang, lah disiram aia dek. Dek pembina pesantren, jago-jago, so, aia saember, ndak ado lah, lah. Ah, terus terang aja, Bu, paling acok ambo tingga subuah dan asar. Tapi sajak lah gadang ko, Bu, iyo lah dulu raso nan tingga-tingga bana. Kok tingga, bakada. Awak subuah takalok bisuak ko, kalau lamo mangaji, tibo rumah beko jam 11, jam 12 lalu, manonton HP lu dulu, TikTok lu dulu. Kalau mamarak di TVRI, di WA dulu, bangko. Ah, ndak jadi lalu. Kalau jam 3, tajago ibu jam 10 bisuak, wajib sumbayang. Masa iyo, subuah jam 10 iyo dah. Nan indak sumbayang ado carito. Awak jago jam 10 subuah juo awak tu, Tuanku. Iyo, dunsanak. Baa caro lo? Masa jam 10 subuah, ndak duha, duha, duha lo. Subuah, subuah. Kenapa? Ado tigo urang nan indak buliah tingga sumbayang. Nan partamo urang lalok. Nan kaduo urang lupo. Nan katigo urang pingsan. Bilo nyo sadar wajib sumbayang. Awak jago jam 8, langsuang bauduak, أصلي فرض الصبح ركعتين قضاء. Biasonyo kan ada. Ko beda kalabiahan awak lai bausalli sumbayang tu. Ado lo kawan ndak bausalli sumbayang baa tu, Tuanku? Ndak baa juo tu doh. Mun ndak baa sumbayang ndak bausalli, ndak tantu deh tu ndak usalli deh. Lo, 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 usalli tu. Kalau bajalannyo je. Allah. Ambo, lo baa lo saja lo sumbayang. Kalau awak sumbayang kan istighfar yo, lo berarti astagfirullahalazim. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ah, takana dek awak dulu. Tahu dek awak deh, sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah. Ko kaji lai malam, baik, baik. Kalau ndak tantu dek awak deh, Pak, sia disambah tu manga namo e. Sadangkan duduak di balerong adaik, Pak, tantu dek awak. Mak Datuak, sungguahpun mamak nan diimbau, silang bapangka, karajo nan bapokok. Ha, kan model itu jaleh nan sambah. Apo isi sambah wak ko? Lah manyambah awak, sambah tu baratuak, dah isi sambah awak ko, mamasakan carano dulu, Pak. Ha, dimintak kok pinang, oh, kok siriah dicabiak. Ah, tibo do presek ni, gitu. Ndak gadang bantuak e. Kok tok kami jo bupati deh, pada. Ayo, tu mau. Lampu aja sih. Ayo, tatanyo ni, beko agiahan, beko agiahan. Jadi, ini kan lagi ya. Ah, ini Bapak Ibu ya. Tahu dia awak ni, sia nan disambah. Di ma tagak manyambah, apo isi sambah. Dibaca itu kalau mau usalli, tuka ada jo kada. Usalli fardhan subuhi rakaataini, kalau dalam wakatu adaan lillahi ta'ala. Kalau lah jam 7, Bu, lah jam 8, lah jam 9, nan indak sumbayang, indak buliah. Jam 9 tu angku sumbayang yo, iyo. Baa caro tu lai? Usalli fardhan subuhi rakaataini qada. Kalau tadi ada, ada artinya sekarang bayar tunai. Kalau qada artinya mambayar di luar wakatu. Ambo agiah naskah contoh, putuih kaji baibaraik, putuih ilmu barasakah. Ambo nyalang pitih daben sajuta. Kecek ambo, "Ben, pakai pitih sajuta, ambo bayia ari Senin." Bisuak ari Minggu kan? Ari Senin ambo bayar. Kironyo Bapak Ibu pitih ari Minggu ndak ado ambo bayia doh. Cubo jawab ambo, hari Sinayan ndak ambo bayia doh. Hari Salasa wajib bayia apo indak? Ndak ngarati awak tu doh. Lah liak soal carita. Ambo nyalang pitih daben sajuta. Ambo bajanji bayia ari Sinayan, ndak babayia Sinayan doh. Ari Salasa bautang jo lai apo indak? Wajib dibayar apo indak? Begitulah salat. Subuh itu sampai jam 5, sampai setengah 6. Jam 7 atau subuh itu wajib dibayar jam 7. Jam 8 dalam subuh wajib dibayar jam 8. Tigo sabawa, nan partamo lalok, nan kaduo lupo. Urang lupo wajib sumbayang tu. Ka dulu lupo awak di nak daro, lupo sumbayang. Mulai jadi nak daro itulah tabal. Mirabella tu, Wardah tu yo dah. Sampai ka talingo itu nampak demo di lapangan bantuak cindaku. Iya. Ah, kiro dek lo manjadi rajo sahari, lupo salat. Wajib bayar. Tu nan kada, man nasiya salat faqudiya. Nan gratis, nan indak bayar, yo Tuhan dak ado, Pak. Lupo baaleh. Tak bisa, Bapak, tetap utang. Dosa ndak salat tu bukan dosa kecil, Bapak Ibu. Dosa ndak salat, dosa. Ndak sumbayang subuah, dosonyo, maaf, pemuda, samo bazina jo induak. Ado nan talok bazina jo induak? Kalau ndak talok, jan tingga sasubuah. Iko lamak-lamak e subuah ditingga. Lah sudah ndak sasubuah, pagi teh talua lo minum lagi. Paja ndak baka. Subuah ni indak lah, talua lo lah lulua pagi. Awak lah sasubuah lah, yo putiah sagaleh gitu ah. Ayo subuah lah ado, goreng, goreng tigo, teh talua, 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 talua kambiang lah. Paja ndak salamai. Nah, walaupun bagarah itu benar itu. Ndak ado urang Serukam, ndak ado urang Koto Tingga Koleh, nan ndak salat. Surau kito lah diresmikan dek Pak Bupati. Surau kito rancak, ambo lah duo kali salat itu baru nyaman. Apo nan kito cari di dunia ko, dunsanak? Pitih, pitih akan habih. Pangkek, pangkek akan hancur. Ancak, ancak akan habih. Semuanya di dunia ini tidak benar. Kekayaan Bapak Ibu di dunia ko nan awak cari pangkek jabatan, itu bantuak se punyo, Pak. Awak kayo ko. Bantuak se punyo, ndak ado awak kayo. Caliak surah Toha, ambo baco magrib tadi. Isya tadi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Baso awak e, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Semuanya milik Allah, antaro langik jo bumi, Allah punyo sadonyo, Bapak Ibu. Kalau Tuhan punyo sado Allah e ketua, ado punyo ketua. Punyo ketua baa bantuak e lai do. Asiang lo dek e pulo. Ndak itu doh ketua, ndak itu doh. Manga itu bapikia. Asiang lo takana dek e. Caliak, sagalo nan ado di langik milik Allah. Semua yang ada di bumi milik Allah. Antaro langik jo bumi milik Allah. Cubo tanyo, ma nan punyo awak lai? Ado jo punyo awak awak lai, Bu? Ha, ndak ado punyo awak. Suami awak tu ndak awak punyo tu, Bu. Allah punyo. Kalau indak, suami ka suinyo lah punyo lambek pulang. Kama udah. Kama dah. Lambek-lambek pulang. Lah dapek lo, basobok lo, jo bini tu tadi, ya. Yo, sia, ya, basobok. Namo dek urang luak, ketahuilah, indak buliah suradak padi dunsanak, suradak bilah buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati dunsanak, kehendak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Oke, Bapak Ibu, kita lanjutkan saketek lai, Bapak Ibu, sabananyo waktu lah habis, Bapak Ibu. Ambo ngaji siko sabananyo jam 9 sampai jam 10. Kini lewat 5 minik. Ndak baa, talabiah saketek, Bapak Ibu? Oke, ambo pangan ambo lah tibo di Solok gitu ah. Ka makan nasi goreng lah sana di Solok lai. Tadi awak lah makan gulai dagiang siko, Bapak Ibu. Beko di Solok kito. Tapi ketua baliak lah, dia lah ambo siko. Kalau ketua satolo tu, satolo tu mambayia sudah aja. Ha, bialah ambo piti tadi kali ado jadi tadi bagian tadi. Tak kalau dapek, mana yo, pasal ketua mambayia tu. Oke, Bapak Ibu, kini sarantak dagang ka pulang. Saranguik tamu di Maliang, mama-mama, uda-uda, apa-apa, ajo-ajo, nan di lua dalam, ambo bapasan ka dunsanak. Sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, pastikan abihan doso tu, Pak. Dulu, waktu lahia ka ateh dunia, awak ndak ado badoso tu. Kini, awak lah 50 tahun, 40 tahun, 30 tahun, lah 70 tahun. Ambo yakin, indak ado gadiang nan indak ratak dunsanak. Indak ado doh manusia ko nan indak punyo salah. Indak ado indak badoso. Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Tuhannya. Doso di Sarukam ko, Pak, tigo je, Pak. Kalau di kampuang lain tu ketua ampek doso, eh. Tapi kalau siko ambo caliak tigo bantuak doso ni. Ko ciek, Pak. Ha. Nan partamo, doso. Doso tubuah. Ambo tanyo, lai awak batubuah di sana? Doso tubuah. Namo doso tubuah, parateh pa, siak ateh siak, pa, siak. Nan kaduo, doso nyawa. Namo doso nyawa, sin bawasi, ra bawariak, si. Nan katigo, doso hati. Nan dikatokan doso hati, min dapan nu, nun datena, pa ya bawapiak, nuna. Ah, nan tigo ko, Pak, ambo ndak bisa manyurahan tigo, Pak, karano waktu yang bateh. Cuma ambo sabuik je definisi. Nan dikecekan pasiak, tahu lai bakarajoan. Bara banyaknyo dunsanak awak di Payuang Sakaki, di Nagari Sarukam, di Jorong Koto Tingga ko, nan lai tahu, tapi ndak jo karajoan. Cubo tanyo tu dupuin ajo. Dunsanak ambo sadonyo, sumbayang tu basuruah tu batagak? Ndak bara urang siko nan tahu deh. Anok ni. Habis baterai. Iyalah, sama baterai. Siapa ni? Oh, ko di pusat itu nah. Mak Awai juo punyo, Mak. Tu ado band punyo karajo ni. Ayo. Ndak lo iduik barang. Ndak iduik aja. Ma teknis. Teknis. Bel, bel, bel. Baterai banyaknyo. 9 menit. Mano anu, eh? Makan naik lah. Mati ya. Iyo, wakatu labiah mangaji juo tu mati. Aduh. Alah, tibo, eh. Alah, tibo, eh. Eh. Ambil suruh duit tadi. Betul, eh. Itu salah. Ya. Iko. Ko jauah lah, Bang. Dah, sabananyo ibu ndak pakai mic, lai tadanga lekang tu. Di sana sinan tu dah tadanga ya. Pakai ya. Nah, nya di Bapak tu. Oke. Kaji kito saketek ni aja. Tapi itu keren. Hah? Iko lah ado ge hasil, kalau malaikat itu langik yang ni aja. Sabanta, buka baterai sabanta. Kalau positif baterai nanti sabanta. Cik, cik. Ambiaklah kalau gitu alih. Oke, dunsanak ambo sadonyo, nan di lua, nan di dalam, nan di jalan, di mano sajo mandanga. Nah, ulang baliak. Kalau doso tubuah, tahu lai bakarajo. Ambo tanyo lu Bapak Ibu, sumbayang tu basuruah atau batagah? Oi, saudara dunsanak, basuruah batagah? Kalau basuruah, pastikan sagalo urang nan indak sumbayang, itu namonyo urang pa date pa, siak date siak. Pa. Caliak-caliak beko, Bu, kalau ado suami wak bantuak urang. Oh, malam-malam tu tadi ka kareng gitu, ah. Aku ka bangih ka, Bu, bangih ko gitu, abang, ambo sabulan balakang teleponnyo bae tu. Nah, kok ka bangih jan ka ambo bangih, bangih beko kapado sanak ambo ba, baduo dapek manjapuik ambo tadi. Karena gaji tuanku tu mah, ayo se bangihan. Nah, nampak suami wak tu ndak sumbayang. Kecek Rasulullah, orang yang tidur, kota pakai, urang nan lalok dengan laki-laki atau dengan suami yang tidak sholat, samo lalok dengan kambiang ado ni ko. Yo, samo lalok dengan mak kengkeang. Nah, lah ngarti awak tu? Ni elok-elok uda-uda, ajo-ajo kakak-kakak ambo. Kadang kan iyo basobok lo, Pak. Nan di rumah tanggo tu nan rajin sumbayang tu ibu-ibu se. Kalau apak-apak uda, sumbayang lah uda. Waden lo pun tunjuakan tu. Sumbayang lah kau. Aduh, kecek bini, mati lah capek badan tuka laki. Ambo tahu, Ibu. Ibu-ibu ko ndak nyaman ge sabananyo mancaliak suaminyo ndak salat. Ambo yakin tu, Bu, ndak lasuah ge parasaan ibu mancaliak suami tu ndak sumbayang. Pi baa magak awak lah talonsong balaki jo inyo. Cewek dulu, dulu cewek kok iyo urang tu. Kiro bantuak urang. Azan urang suo tampek. Hayya 'alas shalah. Lai tadanga dek uda-uda tu lai. Tu ndak ka masajik, ndak. Apo masalahnyo tu? Nyo lupo. Kecek iduik ko ndak ka batuka jo mati tu, sanak. Katonyo dunia ko ndak ka batuka jo akhirat. Katonyo ndak ka baa se. Akhirnyo ndak lamo doh, tibo seteruk. Tibo amalia, mati lah. Itu kan sudah ni. Iyolah, alam. Kalau diliek nyo ka sumbayang ka surau, baliak ka surayang je lah. Wakatu cegak, bugar, hebat, gagah, diimbau ka musajik, ndak amuah. Kalau tibo beko. Wakatu cegak, bugar, hebat, gagah, diimbau ka musajik, ndak amuah. Kalau tibo beko. Tu baa mangecek deh, Pak. Memang faktanyo model itu, dunsanak awak sabagian. Kalau ka sumbayang nyo maleh. Tapi kok dapek beko dana bantuan tu, sah tu. Ado jorong-jorong, mano lagi dikaja, mano lagi bantuan awak. Mano dapek awak. Tiko-tiko ka sumbayang, tiko ka musajik, tiko ka surau. Nyo maleh, Bapak Ibu. Disangko umua lai ka panjang, Bapak Ibu. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo hujan di tangah hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Tu, Bapak Ibu. Nah, jadi kajian kito, Bapak Ibu, untuk yang pertama, untuk terakhir, yaitunyo barasiahkan diri dari doso pasiak. Dari kito pasiak, Allah itu kerja. Nah, kedua, doso nyawa. Yang dikatakan doso nyawa, simbawasi, raya bawariak, si. Nan dikatokan syirik, taraso ado nan bakuaso lain dari Allah. Baru se sakik barupo ni, sakik urang, ni kanai urang, sagalo macam urang. Ndak jo Manjua babi kadainyo. Oh, urang kadainyo dianiayo urang. Syirik, Bapak Ibu. Tidak ada yang bisa berbuat di dunia ini kecuali Allah. La fa'ilun illallah. Ndak ado yang bapingin, ndak ado yang bekerja, ndak ado yang berkehendak, ndak ado yang berbuat di dunia ini kecuali kodrat dan iradat. La ilaha. Sekali lagi, la ilaha. Terakhir, doso hati. Doso hati ko yo kabare, Pak. Nan dikatokan doso hati, minda panmu, londa tena, payah bawah piak muna. Nan dikecek munafik tu, Bu, iyo di muncuang indak. Nah, tu munafiak, Pak. Oh, di muko awak tu iyo bana badinda lo, dinda. Kakanda, kecek. Di muko awak tu, Bu, bakakanda, kecek awak. Disipak di kaki dia. Ah, tibo di balakang awak, Pak, Bu, muko awak ko marasai ni. Liak ado jo guru awak, liak ado jo masalah awak, jo baco tu, Pak. Tapi kalau di muko awak, kakanda, adinda, kecek ka awak. Tapi di balakang Bapak Ibu, liak ado jo busuak arang awak dibaco ka urang sajo, Bapak Ibu. Hati-hati dengan orang munafik, kata Rasulullah. Kalau orang kafir, jelas itu kafir, musuh kita. Tapi kalau munafik tu, musang babulu ayam. Kapindiang di dinding. Silahkan, innalillahi wa inna ilaihi. Tapi kalau ado jurus nan katigo tu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jan mati dulu sabalum Islam sempurna. Itulah yang bisa disampaikan, Bapak Ibu. Tapi pastikan tema kita yang paling utama adalah bagaimana kita bisa mentauladani Ibrahim alaihissalam, ketaatan anaknyo kapado Allah Taala, dan pastikan bapak-bapak dan ibu, sabalum mati, pastikan kenali dulu Allah. Kalau Allah itu namo Tuhan tu, Pak. Kalau Tuhan awak tu namoe banyak, 99, tapi nan Tuhan Allah tu baa bana jo awak ko. Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah labiah ampia ka awak daripado liliang awak. Baa nan sabana awak batuhan ka Allah? Sia Tuhan awak dan bagaimana awak dengan Allah? Kalau jelas itu, Bapak Ibu, pastikan nan manyambah itu nyo si uji am, nan disambah si uji muhad, isi sambah iman, Islam, tauhid dan makrifat. Salamaik di dunia hendaknya, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan dunsanak, lah pasti sajo banyak bana kaji kito sadang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak-bapak dan ibu nan di lua, nan jauah, nan di jalan, nan di dalam pondok, ambo minta rila jo maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo dunsanak. Mari kito basamo, Bapak Ibu, lai baka maafan awak sadonyo? Lai baka maaf kami sadonyo? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sesuai jo permintaan Buya. Bapak Buya, Bapak Buya. Nah, ini gini.